Jingpule ni kitab ki power kala nong balai ke dekat Arphew hadu balai pusau. Wadbat ya ke babha na gitu ki badai hok banyo eka. Haba kasyong hakabor jong pi pande eka. Wad juong halau para marjan kilai no bansawan biang. Ala syaingan sa eka haba pidon ya ka pat pi. Wajud hau buit sneu persya yalau para marjan abau syong da ka basngan hajan jongpi waju ya ka jia batno klem dau haba syem le sneu ap wajur ha yo riu da kai bat wat teneng ya ka no ka akor le chungu naba u riu kan riang ulong ka jingi jeli hau trai henry ki bahok kidon ha ka jing shania chungu ka jing tem utrai ka hiar halor ka yeng jong kiru sneu Henry kerku ia kejaka syong jong ki bahog. Ia kiriu ken shlen ui ben Henry haki bas ngurian uthe jing kerku. Kaktian jong utrai. Kasam ka bakat san uai uban yo syong haulum kentang jong me ko trai. Uta ken nyumba em klem jing tho bria ubale e ka badai wadu bakran ni ka jing shisha na du ka donut uta ubom tharong dalau thalin uai wanyo syong haulum kentang jumi ko try ubom let sneu yalau para marjan ubom penbut nam yalau lok uta ken bapet iben yau riu sneu henry ba burom ya kitu ki bating burom yau try uai uba syong boyo syong haulum kentang jumi ko try uba ai ram klem sut Padu bombam sa persya ki balului kumta unyeng skam junom wei ubanyo syong haulum kentang jumi kutrai Jingpule naga gospel bakoi kat komulukas kalong bapra dekat kan riu hadu bakat pra Jisu laong hakipai ba umdan mano uba endau thang eka syarak utap eka dau kiu dan nebu eka krum jintia henry bu eka halor kading peniang syarang kenang bagitu kibarung kinduk yo iya kecing syai naba amdan kabala buri ia kaba enom penpau lem ni ke bari ia kaba enom tip paduan ra abasyai Tuda sumar kumno pisya skor namar hautau badon iai nang ai susu henry nautau bomdon iai wat ia kata kabau tarai budon en sa shimno Gospel jong trai